Ma tettberriḥeḍ di ssuq, ilaq ad s-tefkeḍ ṛṛuḥ. Ilaq dima tettezmumugeḍ, akkagi kan. Uglan-ik dima banen. Ad tt-id-xedmeɣ. Wali-d. Aya weččina! Aya weččina! Winna d le style n texsayt, winna. Isuɣan-agi. D kečč i t-yewten. A weddi, s leɛqel kan, ay yettripiti. Aya ad teqqimeḍ, ih. Ah, tewwim ččina. Akusulam. Mačči akken i ttberriḥ. Tesxelɛeḍ-iyi. Wagi qqaren-as lkumirs. Ilaq ad tissineḍ amek ad tezzenzeḍ a mmi. Tesliḍ? Tagi d ččina, mačči d tinebburin ara teznuzuḍ. Ilaq ad tissineḍ. Ilaq ad tesɛuḍ ṣṣut-ik ḥnin. Ilaq ad tiliḍ am tmerqemt. Lɣaci ad d-ffɣen ad d-aɣen fell-ak. Awi-d sin, awi-d tlata, awi-d rebɛa. Ad tsellkeḍ sselɛa-inek. Ha? Neɣ amek? Ih, kullec d la technique. Asma, ma ur tebɣiḍ ara ad txedmeḍ, neɣ ma ur tebɣiḍ ara ad tḥefḍeḍ, ad awiɣ baba, ha? Tfehmeḍ? Ah, waqil d nekk ara yezzenzen a Amin. Oh, tura kunwi tḥeṛsem-iyi akk di sin akka, s ttawil a baba, s ttawil ula d keččini. Meḥsub yella win i d-ilulen yessen akk kullec. I bɣiɣ ma nekkini ad zzenzeɣ, s ttawil, ad uɣaleɣ ad ḥfiḍeɣ. Oh. Ilaq ad tqefzeḍ, ih. Tesliḍ? Anwa keččini a monsieur? Mselxir a tuzyint. Dagi i yezdeɣ Rabaḥ Mekwu? Ah, d wagi, acu teḥwaǧeḍ? Dagi i yezdeɣ Amin? Amin? Sûr d acu k-yexdem? Ala, dagi i s-izenzen la China, nekk d patron la China. China? Amin! Kcem s axxam neɣ ad kem-skecmeɣ ɣer sbiṭar, ay. I keččin, jmeɛ allen-ik ar lǧib neɣ ad t-id-kkseɣ s tejɣelt. A yargaz, ur d-qqar ara belli yuker-ik-id. Dayen. Amek? Nek dayen. Fhimeɣ ara. Dayen, iruḥ kullec. Mi keččini tesɛiḍ snat les options. Ur tettṣeḍḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Udem-ik d acambaryiṛ. Ɣef snat tkajiḍin n ččina, teɛniḍ-iyi-d ar dagi s axxam, tḥeccmeḍ-iyi. Ana ttergigeɣ akk. Acu biber? Buongiorno. Amigo. Nekk i yesɛan taǧnant deg At Yiraten-nni. D'accordo. Waqila tebɣiḍ ad d-tewteḍ tteḥwisa s l'ambulance, eh? Aya, rfed les Kotex syagi. Lḥu. Nniɣ-as kan amer ad rnuɣ ciṭuḥ. Nniɣ-ak lḥu. Aya! Dégage! Dégage! Amin, j'espère kan ur iyi-d-qqar ara kan, en plus, ur txellṣen ara. Nekk ay yeččan am urgaz am wihin.